comot for Deutschland. You no fit spoil person own, make your own come better for you. Never. Abeg, please, my friend, my loved one, make una share this video. I'm making this video because of Enogie and Bright. The boy that did video to mock me with Enogie, that did video to mock me, they took my child, they do this, I'm like this, I'm like that, they spoil me. On top of the tears, on top of the pain I have, that is why I'm doing this video. Enogie is just coming from police station today. A woman bring Enogie to police station today. And Enogie have problem with so many people in Facebook, in YouTube at present now, because they don't want to say sorry. And I believe that that one is a little problem you have now. You think is a problem. It's not enough o. Those problem wey you get so now, e no reach at all to console me. I still need more. I still need more o. Nígbà tó gbé gbà lọ́wọ́ yóò tọ̀. Enogie, apia apia o, kọ́lé bí ìbá mi e. Ejide ogorodo kọ́lé bí ìbá mi e. Ìwọ. Apia apia o, kọ́lé bí ìbá mi e. Apia apia o, kọ́lé bí ìbá mi e. Ejide ogorodo kọ́lé bí ìbá mi e. Ìwọ. Ọmọ kan náà wẹ́ ẹ̀bọ̀n rẹ̀ wíyẹn tó. Èmi ẹ̀ rà wí, èmi ẹ̀ yà wéwé. Ìdáná ẹdí o, èdè ọ̀nà kẹgbẹ́rà rẹ̀ dé o, ìdánù wa o. Ìdáná ẹdí o, èdè ọ̀nà kẹgbẹ́rà rẹ̀ dé ìdánù ẹ o. Ìdáná ẹ̀bọ̀n ní yùwù mẹ́nà viọ̀rẹ́. Ọmọ gbẹ̀mẹ̀ kẹfẹ́, Odùwà gé màmẹ́. Giogo me masa ogiya o. Abo tuni yu kpako ya gieme ya. Gume yiga ya giya ya o. Ekwe hia mugwa. Otu no yu kpako gieme o. Ige he ya giwa ya leti obuji. Usa no yu kpako gieme. Wa ya no yu kpako gieme. Ige he ya giwa ya. Wa no yu kpako gieme o. Ige he ya giwa ya leti obuji. Wa no yu kpako gieme. Ige he ya giwa ya. Thank you. I love you all, everyone. Thank you, my in-law. Thank you. A bright igbe makonde o. No move any ya. Enogie gbe makonde. Ukpodo mi eme. Enogie mi ene. We ma emi e. Uwe emi e de. Una umaka eniveni uma o ama mu we princess. You no even fear that name. You think say that name na just ordinary name. Omo ya bi oya. Omo ya bi oya. Omo ya bi oya. Hey, o emu we. Mene mi ami asunu ba hwe. Ibere e. Iha mama we lare, omo ahia pa we kedi je do ori o e. Emi ahia sunu da iha me we pa. Tota. Emi asunu. Omo ni na nye ona pa. Emi ta ni ose. Mene mi ahia sunu baba na. O e eni no hia sunu. Ume gift you, Enogie, me gift me. Don't commonize me o. Enogie Osanobua no joma, but no yani me wa, ono commonize me. O mamu wa rere mamu e bright o eme. O e kenikere. E bright ye kenikere. We no Enogie okpama e. E bright ya wa manihi. E bright na i kaswa nwe yo dao. Ekeni he na forgive wa. Ovive. E bright, u ya ri ovive re, u ma wu wo we ni ya no ba de gbe mi e momo, no di mari e benu e. Bright, you know, before I will forgive you, you have to go and make that call that you make. Did it back. If you don't did it back, I'm still here o. I go dey do anything by anything. I go dey pray oh. I go dey pray oh. Oruego. Oruego we na here oh. Why? Oruego we na here oh. Ni here dey gi onwe. Iba area na. Mo na call Enogie come. Not you bed, not you joy. You don wear me. Oruewu me na hina o Enogie. Wogbe kame. Iro wa me wutie me. Imarie wo ka, imarie wo gede wa me Bright. E Bright wi yon we ni ana mi mo me webo. E Bright o wi yon we ni ana mi mo me webo. Iladia ni a. Iladia onwe. Onwe uki. Onwe uki. Iladia mo giava gi ogo na. Ye me, eme Bright. Onwe uki. Iladia ni a. Iladia ni a. Onwe uki o. Ye iladia ne o. Iladia ne. Onwe uki goi. Akpama oriole, onwe uki. I'm calling the moon, the ancestor of the moon, the spirit of the moon. I call upon your name. Don't me oruenue. The God spirit, I call upon your name. The mami water spirit, the spirit of the world, I call upon your name. Don't me oruenue. Enogie, enyo e recharge. Imari oka, imari ogede. Oji, e kidnap, kidnap ovi me vo dey school, omamu adiowa. Igize bio e, bio e, bio e. Imati bio e na viola dian ve median. Ina we na ve teme. All my sister, make dem help me. Then I cry hard for help. Then Enogie and Bright, they sit down, they spoil my name, they discourage my helpers, they discourage the world, they did video for me that nobody should help me, nobody should care about what I'm passing through right now. They say a lot of words to me. They say I sick, I do this, I do that, I'm a this one, I'm a that, I'm a ugliest woman in the whole world. And I did not come to look for their trouble, then look for my trouble. This is native chalk. I give you the moon. Right now, I'm calling the moon. Onwe norioku. Onwe. Ite we ni Enogie. Enogie of a recharge. Kedene na pa ogari oga nwame okin wune. Oga la vena no tuania. Imoto igwarie. Oga jokpa uge mane, oga jefa uge mane. Oruo uve ni die ye ho, e ho kpe ave okwo no wi, ne no gegi lele hon ve media. Kedene na pa egbe were egbe yo hwe. Ahia wa ahwe agbe. O hi erimo yi. O wa po, o ke mana de, mana, o ke mana de, o ke tie pa, o ke tie de, ma. Egbe were egbe yo ho wa, egbe were egbe yo ho boy. Oga yo pa une mane, oga ye va o mane. Ugu no gbe kandi ye ugu do udiyan ve Bright. Iva boya ya kewe bo ariowa. E Bright imo omo, ima bie ne Bright. Iye wo ho ma bie no ma jo ma mirie. Ima oni mo vi o ma ve ne Bright. E Bright we ni de gun ye, ima oni damwe because i get e wa ovi e. Oweru di marie bene ona ya to oge me you grand hen ni ado mi emo mo na ba mi me oge. Ona to oge yo me gbe ya na iri a olele me ya na ido da mo mo ni ji. Iya ma mi me ro pa ni ya ha na wi u. Iya we Bright o to oge me ya. Iya we ne no mo e bi e fi se ve school ya na mi me. Okwo ni no mi emo mo na ive ke ni e ye ma na ira mi ti o e ni e fatia. Emi no gbi ya no we asu ya fatia ra mi ti e mask e Sylvester. Onwe no ri oku onwe no koku de. Uwu, uwu, kpai, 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 no de iya owo, wi no de iya owo ta. Iga bata ba se. Yo akwa ni a, egege no bu ya hia. Owie no bu ya hia, office ya no dey yo. Enogie Weregbe mi u ya rie so wa. Oga mo we fa okpa ilo vie vo. Veni tari oga je o. Yo ekwa o. For Enogie. For those of you that share my video, that ask me for how I felt, how I hit, how I do today, and care for me, I thank you all. And may God continue to bless you. May my ancestors continue to bless you. May the moon continue to bless you. May the spirit of the moon continue to bless you. Whoever want to make me to cry shall be denied of her happiness, shall be denied of wealth, shall never hear a cry of a baby, shall die by accident. As I say, so shall it be. It's not by my power, it's the power that you put in my tongue. And I prophesy, those who hurt me will never know peace. And I prophesy, those who mock me will die. Untimely death, painful death. Those who talk about me that I did not even know, that spoil my name, that want to damage my image, that want to hurt me, to make me cry, to commit suicide, shall be denied of a child. If you have two head, one shall die. As I say, so shall it be. With the power of the ancestor, I thank you, Heavenly King. I thank you, Everlasting King of Kings. The merciful God, the I am that I am, the only old man that walk without no walking stick, the only man that see people's heart. If I use water to pray, you shall bless that prayer. I call upon your name. I am blessed with the ancestor. Enogie, ogbeva kone o, ogbeva kone o, ogbeva kone. Enogie. Enogie, ijare. Iyan ọgwụgwa o, awe ma ni mogo me no ma iyan ọgwụgwa. Enogie gbeva kone o. Ukpo na miamie. Ogie me na ona me tu so me gbe. Imagi ye o ga ki ama so ma gbo, ga gbo fo. Ege ni mana ebo wa ima mi kpokpo. Igi bo wa ne ya wo de wo i, ogie me si la wa ni. Ege ni mana emi ebe, me emi kpokpo. E bright ka to oge ma ya me diana kole la drasa. Owo ogie me bo wa, iji ya ya bo wa. Iji ko ya rie no ma, igo ni ya rie no ma so ma ya bo wa. Ani ma se we, una we we, o, una we we gbe to oge. Na ya mi ngomo. U era mi jue, ye we gbe bia o kan we bright. Hello? Hello? Iyan we o, iyan we ma ni mogo me no ma. Please, hello? Who is talking, sir? Who is talking? I can't see you. Oh, well done, sir. All right, all right, well done, well done. Please, the sir, your number? Hello? You can send your number for me. Send it on through WhatsApp. I said you should send the number through your WhatsApp. Thank you, everyone. Thank you. As you stand and watch, share the video. May God continue to bless you. In Jesus' mighty name, I pray. Amen. You shall not die before your time.